Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Kaum muslimin, kaum muslimat, sidang jemaah maghrib yang dimuliakan Allah, puji dan syukur kembali sampaikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucapkan Alhamdulillah, karena awak menyadari nikmat dan rahmat yang diberikan Allah kepada awak sangat banyak, bahkan tidak bisa awak hitung. Maka awak mesti bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala setiap saat dan setiap waktu, dan mengucapkan Alhamdulillah adalah salah satu tanda bersyukur kepada Allah. Maka mari awak baca, wa ucapkan Alhamdulillah sebanyak-banyaknya. Wa ucapkan wa sahabi Alhamdulillah sebanyak-banyaknya sampai nggak bisa menghitung lah ya. Kalau bertanya orang, lah bapa baca Alhamdulillah sama duduk kok? Nggak terhitung dah. Kenapa nggak terhitung? Karena nikmat Allah nggak terhitung lewat saking banyaknya. Dan kemudian mengucapkan Alhamdulillah itu selain tanda syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, juga mengucapkan Alhamdulillah itu godang pahalanya. Rasulullah mengatakan Alhamdulillah tamla'ul mizan. Ucapan Alhamdulillah itu akan memenuhi timbangan. Timbangan di yaumil mahsyar nanti seluas langit dan bumi. Maka ucapan Alhamdulillah yang ucapkan, pahalanya bisa memenuhi timbangan itu. Apa godangnya itu? Justru karena itu awak ucapkan, wa basahkan lidah awak selalu dengan mengucapkan Alhamdulillah. Selawat dan salam wa sampaikan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alayka ya Rasulullah. Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, pada malam yang mulia ini kami ingin menyampaikan dan membacakan beberapa buah hadis, khusus hadis-hadis tentang bab solat musafir. Hadis itu seluruhnya ambil dari kitab yang ditulis oleh ulama, kitab hadis, yaitu kitab Bulughul Maram. Bulughul Maram itu khusus tentang hadis-hadis yang berkaitan dengan hukum. Para jemaah yang dimuliakan Allah, mudah-mudahan hadis yang saya baca malam nanti akan jadi pelajaran bagi awak, dan kemudian akan menjadi amal bagi awak. Hadis yang akan kami bacakan yang pertama, Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma furaditis shalah rak'ataini salatas safar. Fa uqirrat salatas safri wa utimmat salatul hadar. Kata Rasulullah, pertama kali salat diwajibkan adalah 2 rakaat. Maka ditetapkan salat 2 rakaat itu untuk orang musafir, kemudian disempurnakan salat itu untuk yang hadir, untuk yang bermukim. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, maksud hadis itu adalah ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan perintah salat di malam Isra dan Mi'raj, maka salat itu 2 rakaatnya. Ketika masih di Mekah, salat zuhur 2 rakaat, salat asar 2 rakaat, illal maghriba wa innaha witrun nahar. Kecuali salat maghrib, karena salat maghrib itu witirnya di siang hari, kata Rasulullah. Jadi salat zuhur 2 rakaat, salat asar 2 rakaat, salat maghrib 3 rakaat, salat isya 2 rakaat, dan salat subuh tetap 2 rakaat. Itu pertama kali diwajibkan salat. Selama Rasulullah di Mekah, salatnya itu. Ketika Rasulullah hijrah ke Madinah, maka salat itu ditambah 2 rakaat.
Wa ukirat salatus safar. Wa utimmat salatul hadar. Maka ditetapkan solat 2 rakaat itu untuk orang yang musafir, dan ditetapkanlah disempurnakan solat itu untuk yang hadir. Artinya solat zuhur tambah 2 rakaat jadi 4 rakaat. Solat asar 4 rakaat. Solat maghrib tetap 3 rakaat. Solat isya 4 rakaat. Solat subuh 2 rakaat. Nah, Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, itu adalah ketetapan kewajiban solat setelah Rasulullah hijrah ke Madinah, dan disempurnakan 4 rakaat itu untuk sholat orang yang hadir, orang yang berada di kampungnya, orang yang mukim. Sementara orang yang musafir, sholatnya 2 rakaat. Yang wak kenal dengan istilah qasar. Nah, Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, ambo yakin sebagian besar awak tidak terbiasa melakukan sholat qasar itu, tapi apa yang awak sampaikan nanti mungkin bagi awak sebagian asing. Perlu awak ketahui, sholat orang-orang musafir itu 2 rakaat. Dan sholat orang yang hadir 4 rakaat. Maksudnya sholat zuhur, asar, isya. Kalau maghrib dan subuh tetap. Nah, Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, awak mengenal istilah jamak dan qasar. Jamak dan qasar itu adalah 2 hal yang berbeda. Jamak, qasar. Ketika melakukan menjamak solat, awak bisa menjamak solat dengan berbagai macam penyebab. Ketika tadi solat maghrib awak, misalnya solat maghrib. Setelah sholat maghrib itu, ambo langsung sholat isya. Ambo jamak. Sementara ambo di rumah aja nyo. Ambo akan mana-mana juga. Itu dibolehkan. Sehingga jamak itu dipahami oleh para ulama. Jamak itu adalah kebutuhan. Butuh ndak awak menjamak sholat awak? Nah, silakan. Hujan lagi. Sholat maghrib itu hujan lagi. Hujan lobek. Awak jamak sholat isya, sholat maghrib dengan sholat isya. Atau 2 hujan pulang awak. So itu tidak ke masjid awak sholat isya, tidak sholat awak. Nah, itu dibolehkan. Jadi Rasulullah pernah ketika berada di Madinah, di Masjid Nabawi, beliau menjamak sholat zuhur dengan sholat asar. Setelah sholat itu para sahabat bertanya, ya Rasulullah, kenapa awak jamak sholat awak? Kata Rasulullah, ambo ingin menunjukkan kepada umatku bahwa agama itu mudah. Nah, jadi kalau awak butuh silahkan lakukan jamak. Tapi kalau tidak butuh, jangan lakukan. Itu yang pertama, jamak. Kemudian jamak itu, karena awak menjamak sholat zuhur dan asar, sholat maghrib dan isya. Ada namanya jamak takdim, ada namanya jamak takhir. Ketika sholat zuhur dan asar awak lakukan di waktu zuhur, namanya jamak takdim. Walakukan zuhur, setelah zuhur walakukan asar. Ketika walakukan maghrib dan isya jamak takdim, maka isya walakukan di waktu maghrib. Kalau jamak takhir, maghrib melakukan di waktu isya. Nah, Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, kalau jamak saja niatnya, tentu zuhur 4 rakaat, asar 4 rakaat, maghrib 3 rakaat, isya 4 rakaat. Kalau niat je jamak saja. Yang sering muncul persoalan ketika awak jamak takhir. Awak jamak zuhur dengan asar. Awak buat di waktu asar karena waktu jamak takhir. Nah, yang jadi persoalannya, solat apa yang buat dulu? Biasa mama solat apa dibuat dulu? Zuhur buat di waktu asar jamak takhir, atau maghrib buat dibuat di waktu isya jamak takhir. Nah, solat apa buat dulu? Nah, solat asar buat dulu. Saya tahu bau maghrib. Kalau mama zuhur di waktu asar buat. Nah, kata yang laki-laki buat asar dulu, setelah asar zuhur. Nah, itu berbeda pendapat ulama.
Yang pertama mengatakan buat dulu waktu siapa yang punya waktu. Nah, kalau zuhur dengan asar, yang punya waktu siapa? Kau jamak takhir. Yang punya waktu asar. Maka buat asar dulu. Setelah asar, baru zuhur. Itu pendapat yang pertama. Nah, pendapat ulama yang kedua, solat itulah ditetapkan berurutan. Berurutan. Zuhur setelah zuhur asar. Maghrib setelah maghrib isya. Maka katanya harus berurutan. Walaupun awak melakukan jamak takhir. Jadi awak lakukan zuhur dulu. Setelah zuhur baru asar. Nah, ikut dua pendapat ulama. Nah, jadi Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah. Kalau ada yang bertanya, lalu yang mana awak buat buya? Kalau ada para ulama imam mazhab yang berpendapat seperti itu, lalu yang mana awak lakukan? Ketika awak lakukan yang pertama, ya sah. Awak asar dulu, karena punya waktu asar. Nah, sudah berzuhur. Nah, karena itu ada pendapat ulama imam mazhab, ya boleh awak lakukan. Awak buat asar, awak buat zuhur dulu. Setelah itu asar, tentu boleh je. Nah, itu persoalan jamak. Nah, kemudian Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah. Jamak itu bisa dikosor. Bisa digabungkan jamak dan kosor. Tapi yang perlu ingat, kosor itu hanya boleh dilakukan ketika awak musafir. Kalau jamak tadi bisa banyak penyebabnya. Kalau kosor, hanya boleh dilakukan waktu musafir. Kalau tidak musafir, tidak boleh. Walaupun nyo sakit di rumahnya. Payahnya solat zuhur, payahnya solat asar. Duduk solat zuhur tu, duduk solat asar tu. Mau duduk maghrib isya. Payahnya kodok-kodok duduk tu. Tapi kerana nyo tidak musafir, maka tidak dibolehkan kosor. Tetapnya solat isya 4 rakaat, solat zuhur 4 rakaat dan seterusnya. Nah, tapi kalau musafir Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, orang yang musafir solatnya, ikut pendapat sebagian ulama, orang yang musafir solatnya harus kosor. Karena tadi Nabi dalam menyebutkan wa utimmat solat safar. Disempurnakan awak solat 2 rakaat di kosor tu, tidak kurang solat awak dah. Sempurna, solat yang sempurna bagi musafir, kosor. Awak kini pergi bajak. Berjalan misalnya ke Sumatera Barat, ke Padang. Awak bangkit jam 2 siang. Kan lalu zuhur, kalau asar dah, jam 2 bangkit. Maka solat di rumah atau solat di masjid. Awak boleh solat jamak. Wah solat zuhur sekali, wah solat zuhur wah asar sekali. Boleh. Tapi tidak boleh kosor ketika masih melakukan di rumah. Nah, kenapa tidak boleh kosor? Awak belum musafir. Awak masih mukim, awak masih di kampung. Nah, maka solat zuhur awak 2 rakaat 4 rakaat dan kemudian solat asar 4 rakaat jamak. Tapi ketika awak solatnya dah ingin jamak dah. Bekolah di jalan solat asar di jalan beko. Maka solat zuhur awak 4 rakaat. Sudah itu jam 2 mulai awak bangkit. Di perjalanan masuk asar. Taruhlah masuk asar tu di Tanjung Alai. Mungkin awak lambek ini bangkit. Asar di Tanjung Alai. Maka awak solat asar di Tanjung Alai. Awak boleh awak kosor. Solat awak kosor solatnya. Ketika awak keluar dari kampung awak adalah dalam perjalanan, kemudian awak solat asar kosor. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah. Kalau seandainya awak jamak tadi zuhur dengan asar di kampung awak jamak saja. Tapi kalau seandainya awak dah ingin zuhur dah, wadan di jalan dia solat deko. Jam 2 wakil masuk zuhur lah bangkit awak. Jawab solat zuhur dah. Bangkit awak. Sampai misalnya di jalan masuk waktu, solat awak zuhur dan asar kosor. Zuhur 2 rakaat, asar 2 rakaat. Itu solat orang musafir. Kemudian Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah. Ketika awak misalnya pergi ke Padang, ada anak awak situ.
Nah, ketika awak pergi ke Padang selama dalam perjalanan solat qasar. Boleh awak jamak zuhur asar boleh awak jamak, maghrib isya boleh jamak, boleh je awak tidak jamak. Misalnya dia awak pergi motor sendiri, atau tu nak berhenti awak mudah. Di jalan setiap perjalanan ada masjid, mudah mesti masjid. Nah, tiba waktu zuhur di Payakumbuh misalnya, awak solat zuhur qasar. Kemudian asar, tiba Padang Panjang, masuk asar, awak solat asar qasar. Nah, tiba di mana awak di Padang, solat maghrib, ya 3 rakaat, tak qasar dah. Nah, kemudian solat isya awak qasar. Nah, seperti itu solat warna perjalanan. Walaupun awak sampai ke tempat awak, lah sampai ke mana awak itu atau ke keluarga awak, tadi asar awak sampai, awak tetap melakukan solat qasar. Itu kalau sholat berjamaah awak buya. Kalau sholat berjamaah awak sama-sama musafir, tentu awak qasar. Bisa awak jamak, bisa maghrib dan isya awak jamak qasar bisa. Atau bisa masing-masing dari waktunya. Maghrib awak sholat maghrib, tiba isya ke awak sholat isya cuma 2 rakaat. Tiba subuh sholat subuh 2 rakaat. Tiba zuhur ke sholat zuhur 2 rakaat. Tiba asar sholat asar 2 rakaat. Nah, ndak awak qasar, ndak awak jamak dah, boleh. Dan kemudian kalau awak jamak boleh. Nah, sampai bila awak boleh mengqasar dan menjamak tu buya? Selama awak dalam perjalanan. Selama awak di tempat orang. Awak di tempat anak awak tu 10 hari. Maka selama 10 hari itu awak qasar salat awak. Kecuali kalau awak banyak, awak akan menetap siko. Awak pindah ke siko. Awak pindahkan kakak awak, misal alamat awak ke TP awak situ. Baru boleh tak qasar lah. Tapi selama awak berniat nanti selesai urusan nikah dan akan pulang. Walaupun sampai 10 hari, 20 hari, awak dibolehkan untuk mengqasar. Bukan dibolehkan, seharusnya awak mengqasar. Karena solat orang yang musafir itu adalah qasar. Kurang solat itu buya. Solat musafir itu yang sempurna itu 2 rakaat. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah. Sebelum saya lanjutkan, ada yang tanya. Ya, jamak terakhir tadi ya. Hah? Jamak terakhir. Jadi ojong ni maksud turun kan butuh ojong yang dimulai dengan satu kompeten mulai dulu ya keluar tentu turun dan mau Awak ada musafir. Dah musafir. Dalam musafir tetap qasar. Zuhur 2 rakaat, asar 2 rakaat. Kalau udah musafir. Langsung dikerjakan berurutan. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah. Ada sebuah hadis muttafaqun alaih, artinya Imam Bukhari dan Muslim meriwayatkan hadis itu, disepakatinya hadis sahih. Hadis dari Anas bin Malik. Kharajna ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minal Madinah ilal Makkah. Kami kata Anas bin Malik, bersama Rasulullah dari Makkah menuju Madinah, dari Madinah menuju ke Makkah. Fakana yusalli rak'ataini hatta raja'na ilal Madinah. Maka Rasulullah salatnya 2 rakaat. Sehingga sampai kami kembali ke Makkah. Ke Madinah. Berapa lama Rasulullah di Madinah itu? Dikatakan aqaman Nabi sallallahu alaihi wasallam 19 yauman yaksur. Rasulullah di Madinah itu, di Makkah itu selama 9 hari dan beliau tetap mengqasar salatnya. Bapak dan Ibu, ikut dalam riwayatnya ketika terjadi Fathul Makkah, penaklukan kota Makkah, 9 hari lamanya Rasulullah di Madinah, di Makkah itu, Rasulullah tetap qasar salatnya. Menarik itu Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah. Rasulullah dari Madinah ke Makkah, selama dia perjalanan di qasarnya salatnya.
Boleh jamak, qasar atau boleh qasar saja. Selama dalam perjalanan dikosarnya salatnya. Selama di Mekah dikosarnya salatnya. Bahkan lamanya di Mekah tu sampai boleh lagi. Pernah Rasulullah di Tabuk, ketika perang Tabuk 20 hari, beliau tetap mengkosar salatnya. Nah, di mana menarik ketemu kami tadi? Rasulullah kampung asalnya di Mekah. Tapi dia hijrah ke Madinah, kemudian menetapnya di Madinah. Maka ketika Rasulullah dari Madinah ke Mekah, itu Rasulullah musafir namanya. Rasulullah pulang kampung. Maka Rasulullah musafir namanya. Dan selama di kampungnya itu Rasulullah mengqasar salatnya. Karena musafir. Karena Rasulullah baniya untuk tinggal di Madinah. Maka Madinah adalah negeri tempat tinggal Rasulullah. Di Madinah tidak boleh ada qasar dah. Tapi ketika nyampai ke Mekah, pulang kampung, maka Rasulullah mengqasarnya. Misalnya Bapak dan Ibu kampung di Bukit Tinggi. Nah, ketika awak, Ibu Sulam, kampungnya di Payakumbuh. Ketika lebarannya pulang, maka ini musafir. Ini boleh mengqasar salatnya. Isya dikasarnya, zuhur dikasarnya, asar dikasarnya. Boleh mengqasar. Kenapa boleh? Karena dia sedang melakukan perjalanan. Iko kampung, ya. Ia kampung, tapi menetapkan bukan di situ. Menetap siko. Nah, seperti Rasulullah tadi. Rasulullah kampung tempat lahirnya memang kampungnya di Mekah. Tapi ketika beliau hijrah ke Madinah dan menetap di Madinah, membimbing umat di Madinah dan tinggal di Madinah, kalau bahasa kininya KTP-nya KTP Madinah. Nah, ketika beliau pergi ke Mekah adalah beliau melakukan musafir. Maka beliau mengqasar salatnya. Selama di kampung. Tapi awak pulang kampung tu ada rencana menetap atau balik kembali balik? Nah, seminggu tetap mengqasar. Karena awak tidak rencana menetap tau. Tapi kalau rencananya dan pulang kaku oleh dan tetap siku aja oleh. Nah, kalau ada niat menetap situ, sempurnakan solat 4 rakaat. Tidak boleh qasar. Tapi kalau wadanlah selesai urusan ke balik kaku balik. Dah selesai urusan di kampung kau dan balik kaku balik. Maka selama itu dikasar salatnya. Rasulullah tadi sampaikan sambil boleh lagi ini di kampungnya. Ketika Fathul Makkah, beliau tetap mengkasarnya. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah. Cuma ada persoalan. Berarti tidak berjamaah awak, tidak ke masjid solat itu dah bayar. Ketika awak solat ke masjid, awak solat berjamaah. Yang imam orang mukim, orang kampung itu yang imam. Maka awak mesti mengikuti imam. Misalnya contoh ke pulang kampung tadi, awak sholat isya di masjid. Tentu yang imam orang kampung itu. Maka awak mengikuti orang kampung, mengikuti orang mukim. Maka sholat isya awak berrakaat. Kalau seandainya berjamaah sholat awak dari orang mukim, maka sholat awak mengikuti orang mukim. Tapi kalau awak solat sendiri aja atau awak solat sesama para musafir, solat awak qasar sama musafir. Kalau awak imam, misalnya ada orang kampung Buk Surkombai, ini ulama besar di situ. Awak kenal dia, wah subuhnya imam, wadah musafirnya. Awak rela dia imam, maka beliau imam mengqasar salatnya. Solat isyanya 2 rakaat. Awak yang makmum tahu gak menyempurnakan solat isya sampai rakaat. Jadi imam itu boleh musafir yang jadi imam, boleh orang mukim jadi imam. Tapi ketika musafir jadi imam, ini harus dijelaskan wadah musafir, wadah mengqasar solat dan. Ketika awak bersedia biarlah dikosarnya solatnya, awak sempurnakan nanti solat awak. Awak tambah solat awak yang kurang tu. Maka dibolehkan. Jadi musafir ketika jadi imam, dia tetap solat qasar. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah. Kemudian qasar solat bagi musafir itu apa itu rukhsah
atau azimah. Nah, itu jadi pembahasan para ulama fikih. Kalau rukhsah itu kan keringanan dari Allah. Karena awak musafir, maka awak dibolehkan mengqasar salat, itu rukhsah, keringanan dari Allah Subhanahu wa taala. Ada ulama yang mengatakan bukan rukhsah, tapi azimah. Kalau rukhsah keringanan, azimah itu apa? Azimah itu adalah hukum asalnya seperti itu. Memang aslinya seperti itu. Nah, berarti salat qasar itu bagi musafir apakah rukhsah atau azimah? Maka ulama mengatakan, sebagai ulama mengatakan azimah. Apa maksudnya? Salat uang musafir itu memang 2 rakaat qasar. Bukan 4 rakaat. Nah, sehingga ada ulama yang mengatakan uang musafir mesti mengqasar salatnya. Nah, bagi yang mengatakan mengqasar salat bagi musafir adalah rukhsah, maka ada hadis Nabi, innallaha yuhibbu tu'tar rukhsahu. Sesungguhnya Allah sangat mencintai seorang hamba ketika dia mengambil rukhsah yang diberikan Allah. Maka salat musafir itu 2 rakaat qasar rukhsah dari Allah, maka ketika awak ambil itu awak salat rukhsah, Allah sangat mencintai awak. Nah, dengan alasan 2 itu, maka ada ulama yang mengatakan awak mesti mengqasar salat awak ketika musafir. Ketika mengatakan rukhsah salat musafir itu salat musafir itu qasar adalah rukhsah, maka rukhsah itu mesti ambil. Ketika mengatakan salat musafir qasar itu adalah azimah, nah, memang wajib berarti itu hukum asalnya. Memang salat musafir itu 2 rakaat. Nah, Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah. Kemudian salat musafir diqasar, maka salat uang musafir, maka ketika musafir sunnahnya tidak ada salat sunat rawatib. Jadi selama musafir awak tidak melakukan salat sunat rawatib. Salat sunat rawatib setelah sebelum zuhur, setelah zuhur, sebelum asar, sebelum maghrib atau setelah maghrib dan setelah isya tidak awak lakukan. Nabi tidak pernah melakukan salat sunat rawatib ketika musafir. Nah, kenapa tidak dilakukan? Yang wajib saja dikurangi jumlahnya. Itu kenapa ditambah yang sunat? Maka yang sunat ditinggalkan, yang wajib dikurangi jumlahnya. Nah, kecuali Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, Rasulullah melakukan salat sunat dalam musafir ke, Rasulullah melakukan salat sunat rawatib, cuman salat sunat sebelum subuh. Ada pengajian ibu-ibu pertama sampaikan, yaitu salat sunat fajar. Ketika musafir, Rasulullah tidak pernah meninggalkan salat sunat rawatib sebelum subuh, yaitu salat sunat fajar. Tapi kalau salat sunat yang lain, salat rawatib zuhur, asar, maghrib dan isya, Rasulullah tidak lakukan sama sekali. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, maka justru itu tentu awak mengikuti sunnah Nabi. Awak mengikuti cara-cara yang dicontohkan Nabi. Maka ketika musafir, awak tidak melakukan sholat sunat rawatib. Nah, kecuali sholat sunat fajar. Nah, karena ada hadis lain, Nabi mengatakan, la tada'u raka'atail fajri. Jangan pernah kalian tinggalkan 2 rakaat sholat sunat fajar. Jadi sholat sunat fajar itu mesti dilakukan. Apapun keadaan kalian pada waktu itu, kata Nabi. Bahkan kata Siti Aisyah, Rasulullah tidak pernah meninggalkan sholat sunat fajar, baik ketika mukim maupun musafir, baik ketika nagori aman maupun ketika nagori berkecamuk perang. Jadi dalam program pun Nabi melakukan sholat sunat fajar, sholat sunat rawatib sebelum subuh. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, itu mungkin beberapa hal yang berkaitan dengan sholat uang musafir. Kalau seandainya ada pertanyaan silahkan. Ya, musafir boleh mengqasar sholatnya ketika perjalanan jauh, sekitar 80 kilo. Diperkirakan sekitar 80 kilo. Nah, kalau sampai perjalanan 80 kilo, boleh mengqasar sholatnya. Nah,
Awak kini ingin ke Pekanbaru atau awak kini ingin ke Siak misalnya, atau awak kini ingin ke Dumai, itu kan lebih 80 kilo. Nah, maka tujuan awak, tujuan perjalanan lebih 80 kilo, maka awak boleh mengkosar solat awak. Walaupun awak baru sampai kini ke tinggi, sampai awak tinggi, masuk asau, maka solat asau awak dengan kosar boleh. Bukan berarti perjalanan awak sampai tinggi, tapi perjalanan awak rencana sampai ke sekian puluh kilo, sampai ke Dumai. Nah, maka dibolehkan mengkosar itu, walaupun Nabi pernah ketika keluar dari Madinah dan beberapa kilo berjaga di Madinah tu. Kalau boleh salah sekitar 3 kilo bau. Maka Nabi melakukan solat 2 rakaat. Tapi perjalanan yang ditempuhnya perjalanan jauh. Itu mungkin. Uh, 80 kilo itu kan lebih kurang. Di kurang sebagian kalau kurang awak kau, buya-buya awak apa masyarakat awak kau, sebagian ada yang mengkosor solat, menjamak kosor solatnya, walaupun tujuannya ke Pekanbaru. Tapi ada juga yang yang dah mengkosor lah. Karena katanya ulun sampai lah. Maka diperkirakan 80 kilo. Maka ke Pekanbaru itu insyaallah dah bisa. Ini Pekanbarunya di mana? Ah, lebih kurang atau kurang dari itu insyaallah dibolehkan. Wah, jamak solat tu. Ya. Ya, lawa pasang niat tapi awak belum solat. Nah, awak lu kau jangan leh. Berarti sampai tujuan nanti masuk asar, awak solat zuhur dan solat asar. Zuhur dan solat asar. Seperti itu. Zuhur dan solat asar. Dan sampai pula ini tengah jalan masuk zuhur. Awak dah bisa buang tidak. Lawa pasang niat untuk solat. Nah, nanti sampai di tujuan masuk asar, awak solat asar aja, nah, itu tentu tak boleh lah. Tak boleh lah. Awak tetap nanti solat zuhur dan asar qasar. Ada lain ibu? Awak masalah dekodok berjalan, maka mesti awak paham tentang solat dalam perjalanan. Solat dalam perjalanan itu yang tadi mesti qasar. Tapi kalau seandainya awak berjemaah dengan uang tempatan, tentu awak mengikuti uang tempatan. Tak perlu solat isya paslah 2 rakaat, imam togak kemudian awak salam itu tidak sah solatnya. Awak tetap mengikuti uang tempatan. Iko qasar iko ketika awak solat sesama musafir atau ketika awak solat sendiri aja. Bapak dia boleh. Kemudian puasa dan masalah qasar itu ada masalah perjalanan puasa Ramadan ketika di bulan Ramadan orang melakukan perjalanan kan ia boleh berpuasa dan boleh tidak. Jadi pilihan tergantung kepadanya. Ingin berpuasa awak ke atau tidak, terserah awak. Kalau tidak puasa awak silakan berbuka, silakan makan dalam bulan Ramadan itu ketika dalam perjalanan, tapi nanti awak ganti. Ketika ingin puasa boleh aja. Mana yang lebih mudah awak melakukan? Mana yang lebih senang awak melakukan, lebih ringan? Nah, dibolehkan. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, itu mungkin yang bisa kami sampaikan. Mudah-mudahan bisa awak pahami sehingga setiap ibadah yang awak lakukan berdasarkan kepada ilmu yang awak pahami.
Kemudian mudah-mudahan setiap ibadah yang lakukan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.